sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naragsak ken nabendision nga aldaw kadakayo amin, patgenmi a dumdumngeg. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen kadakayo dagiti compilation ti agsasaruno a dramatayo. Ket iti maminsan pay, pagyamanandakayo manen iti anus ken gagetyo a dumdumngeg ditoy programatayo. Intay ngaruden denggen dagiti agsasaruno a drama. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket manipud ken ni pagayamtayo nga Eric. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, awagannak koma lattan iti Eric. Tuboak ti Mountain Province, ngem iti agdama ket addaak ditoy Japan. Adu ti mangibagbaga a guapoak kano. Diak met paglastog, ngem talaga nga adda met langak a maipagpannakkelko. Malaksid iti dayta, nalaingak pay nga aggitara ken agkanta. Isuna laeng ta saanak a nakaadal. Construction ken panagsukay laeng iti daga wenno panaggarden ti ammok a trabaho. Naawisak met a nagsurat gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko maipapan ken ayat. 10 a tawen metten ti napalabas, ngem nalangto pay laeng iti lagipko dagidi a pasamak. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Eric, taliawka man a taliaw ditan. Ah? Ni Manong Dario met. Siak man ti nakitamon. Kasano, ket kasla siak ti marigrigatan iti kanayon nga itataliawmo iti kalsada. Matiritir payen ta tengngedmo iti katataliawmo. Ania? Unay ket ta matiritiren, Manong. Saan man? Ammok a, adda padpadaanam. Ni manen ading balasang. Siguro nursing student daydiay, a. Ta kanayon met a nakapuraw ti badona ken sapatosna. Ah? Nalabit a kasta, Manong Dario. Ay, ket armemon a. Iti dayta a kinataermo, masiguradok, sungpatannaka a dagus daydiay. Ania? Sika talaga, Manong Dario, a? Kasano nga armek, ket diak pay met am-ammo? Ken maysa, amangan no aginggaak laeng iti kunkunada nga arem mata, bain baga. Ngamin, saan a maibaga iti maysa a nursing student ti kas kaniak a construction worker laeng. Ay sus, dimo la laengen ti trabahotayo kas construction worker, Eric. Ngamin, no awantayo, awan met ti maipatakder a pasdek, pagadalan, wenno dagiti pagtrabahoan ti nurses. Isu a dimo parigaten ta bagim. Am-ammuem daydiay a balasang. Kalpasanna, damagem a dagus no adda nobiona. Ta no awan a ket armemon. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak ditoy dagusko, Eric, a. Ay, nagdagsento met ngamin dagiti ramenta nga awitko. Awan aniamanna, Manong Dario. Ay, ket dumanonka dita uneg a ta agkapita pay. Ay, kua, Manong. Inton maminsanton, ta adda pay ngamin pagnak ita. Adda kenka. Ay, wen gayam. Di met kunam nga agbirbiroka iti mabalinmo a pagabangan. Ti ammok ket adda dua a siled a bakante ditoy. Wen koma, Manong. Ngem saanen. Anusak pay laeng ti makipagnaed iti ayan da ulitegko. Sayang ti pagabangko. Sabagay, no la ketdi ta awan parikut iti ayan ni ulitegmo, nasaysayaaten a makipagnaedka kenkuana. Makaminoska pay talaga. Wen, Manong. Ti met landlady ti sumungad. Adda kaduana. Amangan no dayta ti nakaala iti ibagbagak a bakante a siled. Ha? Ha? Manong Dario, kitaem. Kasla pamilyar ti babai. Ha? Ti met babai a kanayon a lumabas iti pagub-ubraantayo. Isu nga agpayso, ni Madam White Lady. Naimbag nga orasmo, Dario. Ay, kasta met kenka, madam. Adda met kaduam. Agbirbirok kadi met iti pagabanganna? Apag husto, adda pay maysa a bakante. Wen, madam. Agbirbirokak ket alaekon ti bakante a siled. Na. Ading, tulongankan. Ha? Tulongankan. Siakon ti mangibagkat iti timba. Ha? Sige, ket agyamanak unay, Manong. Awan aniamanna, Ading Pintas. Ket kunam latta kaniakon, Manong. Ay, okay. Ay, panagkunak ket agkatawananta laeng. Isu a kiddawek nga awagannak lattan iti Eric. Okay, no isu ti kunam. Kabarbaroka kadi met a boarder ditoy, Eric? Ay, wen. Naggiddanta laeng nga immakar idi napan a lawas. Ah, okay. Ay, sige, ta agdigosak pay. Alas 8 ngamin ti klasek. Amangan no maladawak. Sige. Pakaragsakak ti pannakaam-ammok kenka, Kate. Wow! Nagbanglo metten. Makapabisin. Ania ngay dayta ilutlutom, Eric? Kua, pinakbet. Ay, wow! My favorite! Oh, talaga? Paboritom ti pinakbet? Wen. Isu ngamin ti kanayon nga iluto ni Mami tunggal agawidak idiay La Union. Mabiit laeng, ah. Adtoy, mangalaka iti sidaem. Ay, wow! Nagbanglo a talaga. Agyamanak, ha? Awan aniamanna, Kate. Adda pay naluto nga innapoy. Mangalaka. Ammok a dika pay nakaluto iti innapoymo. Ah? Sige man ngarud. Amangan ngamin no nabanglesen diay nabatik itay agsapa. Ket agyamanak manen, Eric, ha? Awan aniamanna. Basta sika, Kate. Ay, wow! Nagbanglo metten ti pinakbetmo, Eric. Ay na, makapabisin a talaga, a, Eric. Ha? Sika a talaga met, Manong Dario. Pinalpaliiwnak man a kunakon, a. Bilibak met iti diskartem, a. Ha? Ni, ania a diskarte nga ibagbagam met, Manong? Napaamom met a dagus diay balasang. Ammona kadi a nabayagen a pagpanpantasiaam? Shh! Ta ngiwatmo, Manong Dario. Naglokokan. Ania a pagpanpantasiaan a sasawem met? Amangan no adda makangngeg, ket sabali ti pannakaawatda. Ibagadanto ketdin a maniakisak. Ay, sabali a talaga no nataer ti maysa a lalaki, ania? Babai ti kumawiwit, ania? Ania? Ket armemon a, dika agkapuy-kapuy. Amangan no maunaandaka pay ti sabali dita. Dahan-dahan laeng, Manong Dario. Diak pay naala ti husto a riknana. Am-ammuek pay met ti husto a kababalinna, a. Ay, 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 agawaam kunak manen. Dika agbayagbayag. Ay, sus, iti daydiay a kinapintasna. Imposible nga awan agar-arem kenkuana a sabali. Unaam itan, sakbay a maladaw ti amin. One morning you wake up and the sun does not appear. Ay, wow! Di lang pala magaling magluto. Singerna, gitarista pa. Guapo pa. Kaya saan ka pa? Kay Eric na, ha? Ah? Ayos, ah. Wen a, kasla naka-package a 3 in 1. Ania? Ay, wen gayam, Kate. Agin-inumka iti arak? Wenno wine? Yup. Any kind of whiskey. Ha? Mabalin met latta ti hard drinks. Gilbey's, pwede. Uy, ayos, ah. Mahiligak met nga ag-night out. Chill-chill lang. Karkaro no stressak iti studies ko. Ah. So, go tayo sa Gilbey's tonight? Yes, why not? Game! In all your ages, all your perfect imperfection, give your all to me. I'll give my all to you. You're my end. Hoy! Agpakaturogkayo man met! Ha? Saankayo nga ubbingan tapno al-anawaen? Pasado alas 10 iti rabii. Kitaenyo met bassit a, ta nay makadisturbokayo met. Ay, pasensiakayo, Ante. Sorry. Ania ngay, kunak ngamin kenka a dimo pigsaan ti agkanta? Sorry naman. Kastoy ket ti rigatna no agab-abang laeng datao. Sa ket plywood laeng ti divider. Ultimo, karatikit ti katre ket mangngeg. Ania? Sika talaga. It's the end ngaruden a talaga. Sa susunod na lang ulit. Wen a. Anian? Bitin ti ininumko. Ah? Saan a bale, adu pay met ti aldaw. Maturogtan. Iti kasta, masapata a mariing inton bigat. Adda pay trabahom, adda met klasek. Ania pay ngay? Wen a. Ket agyamanak manen iti orasmo, Kate. Okay. Awan aniamanna, Eric. Agyamanak met iti orasmo. O sige, rummuarkan ditoy siledko ta maturogakon. Apo, ay! Naimasanyon sakit iti nagtagay iti rabii, Eric. Mayat ngarud ti kakantaanmi. Idi kuan, adda met ti nagtugtog iti diding. Ay, ket nadisturbo man ngaruden ti diskarte, a. Wen a, Manong. Apay ngamin nga idiaykay pay naginum? Rimmuarkay koma latta, a. Ammoyo met a bawal ti naariwawa iti boarding house. Ay, wen ngarud. Sayang talaga. Ay, ngem saan a bale. Rummuarkaminton inton sumaruno. Iti kasta, awan ti disturbo ken madisturbo. Kangrunaan ti amin, saankami a madisturbo. Ay, ket wen a ngamin. Mapankay agpasiar iti lugar nga adda silaw-silawna. Naimbag nga orasmo, Eric. Kasta met kenka, ma'am. Diakon agpalpalikaw pay, Eric. Ha? Kaanakak a mismo ni Kate. Amangan no dimo ammo. Ha? Nadlawko ti kinadekketyo. Adda nakaibaga kaniak a kanayon kano ti panaginumyo iti ayan ni Kate. Kua, ma'am. Kitaenyo, a. Diyo koma unay. Nangruna iti rabii. Ngamin, makadisturbokayo kadagiti kaarruba. Ammoyo met a simple laeng toy papaabangak. Kas makitam met, plywood laeng ti dividerna. Tanangenyo koma dagiti gargarawyo. Nangruna ket common ti banyo ken kusina. Madam. Diak ipagel ti panagsinningedyo iti kaanakak. Ngem ita pay laeng, ibagakon daytoy kenka, Eric. No kasano ti kinaistriktok, adayo a nais-istrikto ti ina ni Kate. Nangruna unay ti amana. Naikamang ti kabsatko iti pamilia dagiti abogado ken dodoktor idiay La Union. Baknang ti pamilia a nakaikamanganna. Isu a ti kayatda ket makaadal met ni Kate. Madam. Isu a pangngaasim ta dimo disturbuen ti kaanakak. Diak kayat a laksiden ti pamiliana gapu laeng iti awan kaes-eskanna a banag. Rugiak kadin ti agpalitada, Manong Dario? Nalpaskon a tinimpla ti simento. Nakiwarkon. Ay, apo. Sabali a talaga met no inspirado ti maysa a tao, Eric. Ha? Ay, ket siempre a, Manong. Ngem, agurayka man. Sinungbatannakan sa met ni Kate. Ha? Pagkunaam ngay met, Manong Dario? Ay, sus, ibagam ti pudno. Nobiam kadi ni Kate? Sabali ket ti ngursiitmo ita. Madlaw a naragsakka. Ken, ay na, pagatlapayag met ti isemmo. Ania? No kasta, nobiamon? Wen, Manong. Ay, yun, oh, champion, ah! Isuna laeng, ta kaam-ammok a kaanakan gayam ti mismo a landlady tayo. Ken baknangda kano a pamilia. Banag a dina met nadakdakamat no kasdiay nga agis-istoriakami, Manong. Ay na, iti nagan ni ayat, awan ti baknang wenno marigrigat. Ti importante nga agin-innayatkayo. Dayta ti imulam iti panunotmo, Eric. Nagpintas ditoy. Saan kadi, Kate? Wen ngarud, Eric. Adda ngamin makita a view. Nalamiis ken presko ti angin. Wen, saan a kas kadagiti dadduma a restaurant. Awan la ngaruden ti view-na. Nakapudpudot pay. Nakunamon, Eric. Agis-istoriata pay, a. Pagur-urayanta iti order-ta a makan. Sika man ti agistoria, Kate. Ha? Ket no naistoriak aminen ti maipapan kaniak, am-ammonakon manipud saka aginggat ulo. Ah? Ngem sika, awan pay naistoriam kaniak. Uray maipapan la koma iti pamiliam. Ma-stress-ka laeng no istoriaek ti pamiliak kenka, Eric. Isu a dimon panunoten ti maipapan iti dayta. Ti napateg ita ket data. Ti agdama a mapaspasamak. Ania? Ania? Eric, date-ta daytoy. Isu nga awan ngarud sabali a pagsaritaanta no saan a maipapan laeng kadata. Oh, adda itan ti order-ta. Manganta ketdin, mabisinak unayen. Happy graduation, Kate. Sabong para kenka. Wow! Talaga, three red roses pay ti intedmo, a. Siyempre met, a. Oh, adtoy pay. Ania ngay dayta? Wow! Kulay pink nga scarf? Magustuam met la kadi? La unay, a. Nangruna ket inregalo ti lalaki nga ipatpategko. Apo, nagmayaten a denggen. Ay, wen gayam. Dadakkelmo kadi dagiti nangimartsa kenka itay? Wen, Eric, ngem nagawidda met la a dagus. Adda ngamin okasion idiay balay inton bigat. Ah, kasta kadi? Wen, isu nga ag-celebrate-ta ita a rabii. Ngamin, masapaak nga agpa-La Union inton bigat. Agawidka idiay La Union, kunam? Wen, Eric, dika agdanag. Agsubliak met la nga dagus. Kate, lukatam koma ti ridaw. Ni Eric daytoy. Saan a naka-lock. Kate? Ha? Naglinis metten ti silid ni Kate. Awan metten dagiti kagawaanna ditoy. Eric. Madam? Apay, saan kadi a nagpakada ni Kate idi kalman kenka? Nagpakada met ketdi, ma'am. Ngem, kunana nga agsubli met la a dagus. Isu ti kayatna. Agsubli met laeng ditoy. Saan a pinalubosan dagiti dadakkelna. Isu nga impaalan ti inana dagiti usarna. Inyawiddan idiay La Union, ket agpa-Amerika metten ni Kate inton umay a lawas. Ania? Aginumta ketdi nga aginum, Manong Dario. Agbartekta man. Ay, saan a. Adda pay trabahotayo inton bigat. Husto ti nainumko. Pampaimas la iti turog. Ay, ne, naguneng met ti sinnaymon, Eric. Kayatko a suroten ni Kate idiay La Union. Ngem, diak met ammo no sadino a banda ti pangsurotak kenkuana. Diak metten makontak ti cellphone number-na. Agraman ti Facebook Messenger-na. In-block-nak sa metten. No talaga a napategka kenkuana, patiek nga ipamusmusana ti amin tapno makontaknaka. Ngata? Wen, mamatika kaniak. Sapay la koma ngarud ta kasta, Manong Dario. Eric. Ni, dakayo gayam, madam? Wen, ipa-renovate-ko toy balay a pagab-abanganyo. Ket kayatko a dakayo met laeng ti mangtrabaho. Ibagamto ken ni Dario ta kayatko a makasarita. Wen a, ma'am. Ay, wen gayam, adda kasinsinko nga agtrabtrabaho idiay TESDA. Amangan no kayatmo ti ag-enroll idiay, ibagak ta tulongannaka. Ha? No ag-graduate-ka kadagiti short course idiay, matulongannakanto pay nga ag-abroad. O, ania? Kayatmo kadi? Wen, ma'am. Kayatko la unay. Ket agyamanak kadakayo. Wen, Miss F, nakayawanak iti kinapintas ni Kate. Isu nga idi naaddaanak iti gundaway a makaam-ammo kenkuana, diakon pinalusposan pay. Inan-anusak met a ti naggasgastos para iti panag-date-mi, agingga a sinungbatannak. Ti la pagbulbulodak pay idi iti motor tapno maitulod ken masundok laeng no mapan iti pagadalan. Ngem no talaga nga awan mabulodko, an-anusanmin ti makipilpila nga aglugan iti jeep. Kasdiay ti nagbalin a routine-mi iti las-ud ti 3 tawen a panaggayyemmi. Agingga a naggraduar. Nagpakada nga agawid, ngem saanen a nagsubli pay. Nasaktanak iti kasta unay, nangruna ket kellaat lattan ti panagpukawna. Awan pay pulos pangkontakak kenkuana. Mano a bulan met ti panagbarbartekko idi tapno ti kunak ket malipatak ni Kate. Idi in-offer ti ikit ni Kate kaniak ti vocational course nga ipapaay ti TESDA, immannugotak. Ingaedko ngarud ti nagadal kabayatan ti panagtrabahok. Agingga a nakalpasak ket nagabroadak. 6 months ti immuna a kontratak ditoy Japan. Nagawidak pay laeng ngarud dita Pilipinas tapno agbakasion iti maysa a bulan. Ket iti panagbakasionko, diak ninamnama nga agkitakami ken ni Kate. Daytoy ngarud ti innak istoriaen iti sumaruno a suratko, ket sapay koma ta padaananyo ti maikadua a paset ti pakasaritaan ti biagko. Toy pagayammo, Eric. Kenka, pagayam Eric, diak pay makaited iti komentar, ngamin saan pay met a nalpas toy padasmo. Uray no kasta, pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas, ket padaananmi ti maikadua a paset ti suratmo. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, intay ituloy ti maikadua a paset ti padas ni pagayamtayo nga Eric. Iti umuna a paset, intay naammoan a nagayat ni Eric iti maysa a balasang a dina pay naam-ammo. Idi naaddaan daytoy iti gundaway tapno maam-ammona ti babai, dinan pinalusposan pay ket nagkaduada ngarud iti maysa a boarding house, no sadino ket common ti banyo ken kusina. Ditoyda a nagsinninged agingga a nabukel ti ayan-ayatda. Inarem ni Eric ni Kate. Nagayan-ayatda iti las-ud ti 3 a tawen. Kabayatan ti panagadal ni Kate ken panagtrabaho met ni Eric. Napintas wenno naannayas ti nagbalin a relasionda. Agingga a dimteng ti graduation ni Kate. Nagpakada ti balasang nga agawid pay laeng idiay La Union, ngem daksanggasat ta saanen a nagsubli pay. Malaksid iti dayta, pinutedna pay amin a komunikasionda ken ni Eric. Inkarigatan ni Eric nga inaklon ti gasatda. Ingaedna ti nagadal ket nagturpos. Agingga a nag-abroad. Idi nagawid ditoy Pilipinas, dina ninamnama ti panagsabat manen ti dalanda ken ni Kate. Makapagsaritada ngata ket masungbatan ni Kate dagiti saludsod ni Eric? Intay ngaruden denggen ti maikadua a paset ti padas nga impatulod ni pagayamtayo nga Eric. Apo, kimmarkaro met ti kinaguapomon. Dandani dika nailasin a, Eric. Ah? Ay, agtalnakay man, Manong Dario. Dika madanagan. Uray dimo ibaga ti kasta, adda nga adda ti pasalubongmo kaniak. Aha? Ay, dayta man ketdi pasalubong nga agpayso. Atoy. Tallo a t-shirt ken lima a kallugong. Oh, nagadun. Wen a, imbag la nga pagsinsinnublatem no kasdiay mapanka agtrabaho. Ay na, agyamanak unay, Eric. Sapay koma ta ad-adu pay a blessings ti sumangbay kenka, ha? Awan aniamanna, Manong Dario. Ay, wen gayam. Di met nangrugin ti panagbengnga. Intayo man met pumasiar idiay Session Road. Ay, oo, wen a. Adu manen dagiti tagilako idiay. Adu ti magatgatang. No diak agbiddut, inton umay a lawasen ti Session Road in bloom. Mapantayto man ngarud agpasiar inton bigat. Daytoy ti rigatna. Nagadu ti tao. Adu ti bisita no kastoy a panagbengnga. Ay, seksek ditoy, seksek dita. Wen ngarud, adu nga agpayso ti tao. Umayka, Manong Dario. Iti daydiay a banda ti pagpuestoanta. Kasla saan unay nga adu ti tao idiay. Wen nga agpayso, a. Ay, mapanta idiay. Ay, umunaka ta sumarunoak. Mabiit laeng. Apay, Eric? Kasla ni ket ti nakitak a magmagna iti bangir. Addanto met nagballasin isu a nalingdan. Isu a diakon nakita no sadino ti nagturonganna. Ay, sus. Iti kastoy a kinaadu ti tao, ni Kate pay laeng met ti kunam a nakitam. Diak mabalin ti agbiddut, Manong. Talaga ni Kate ti nakitak. Promise. Suot-suotna pay laeng ti intedko nga scarf kenkuana. Amangan no kaing-ingasna laeng met, Eric. Inta ket agbirok iti pakananta. Ta nay, mabisinakon. Umaykan a. Simmangpetka gayamen, Eric. Wen, madam. Idi pay napan a lawas. Sika met, madamka la a madam kaniak. Di met kinunak nga awagannak lattan iti anti. Ha? Manipud idi naammoak nga agayan-ayatkayon ken ni Kate, saanka nasabsabali kaniak, Eric. Auntie? Naka-move on ka met siguron, barok. Lima a tawen metten ti napalabas manipud nagsinakayo. Kinapudnona, Auntie. Adu dagiti saludsodko. No koma ta adda pangalaak iti cellphone number-na wenno Facebook account-na, alaek. Ngamin, kayatko a makasarita ni Kate. No diak agbiddut, nagawid met ni Kate idi napan a lawas, ket nagdiretso ditoy Baguio. Ha? No kasta, isu ngarud a talaga ti nakitak idi kalman idiay Session Road. Mabalin a kasta. Ti ammok ket iti paboritoyo a restaurant ti kanayonna a pappapanan no kasdiay nga umay ditoy Baguio. Ania? Kinapudnona, ni Kate ti akinnakem iti panangisuggest-ko idi iti panagadalmo. Isu met laeng ti nanggastos iti panagadalmo. Ania? Dayta ti pudno, Eric. Kasta ti kinapategmo kenkuana. Itayak pay la ditoy. Agtallo orasko pay ketdin. Ay, nakaaduakon iti nakape a barako. Ngem awan sa met maurayko. Ti nasayaat, innak pay agpagnapagna dita ruar. Agkitaak man iti komporme a magatang. Saakto manen agsubli ditoy inton madamdama. Oy, Eric. Oh, ag-orderka laeng, Manong Dario. Dika agdanag, ta siak ti makaammo. Ti kunam, umayta ag-relax. Ngem nakatutokka met iti cellphone-mo. Kua, Manong, birbirokek ngarud ti Facebook account ni Kate. Nabirokam? Awan ngarud, Manong. Panagkunak, saanmo a talaga a mabirukan ti tao nga aglemlemmeng. Ha? Adda siguro dakkel a rason no apay a kellaat lattan ti panagpukaw ni Kate. Agpayso a nagpakada, kinunana nga agsubli, ngem saan met a nagpakpakita. Pinutedna pay amin a komunikasionyo. Naku, naku, parang something wrong, ah. Isus, kasla sabali manen ti agtartaray iti panunotmo, Manong Dario. Ah? Awan met. Ngem, uray siak ket masmasdaawak man. Maburburtianak unay ken ni Kate. Nangruna iti kasdiay a kinuna ti ikitna. Pinanawannaka. Saan a nagparparikna a pulos. Ngem, pinagadalnaka. Iti ania a gapu? Ay, dayta ngarud ket. Adu a talaga ti saludsodko. Isu a masapul a makasaritak ni Kate. Wen a, ngem ti parikut ngarud no sadino ti pangsapulam. Ay, aginumta man ketdi, Manong. Ay, kargaam ti basom, ta ag-cheers ta. Ay, ket wen a, dayta la gayam. Speaking words of wisdom, let it be. Ah, nagimasen. Mayat ti lamiisna. Eric? Ha? Rona? Hala! Sika nga agpayso, Eric. Kumustakan? Ay, ket, kastoy a. Kas iti sigud, guapo latta. Ah? Awan duadua. Talaga a sika ni Eric. Ket, kumustakan? Adda pimmintaska, a? Ay sus, irugim manen a kunak, Eric. Siguden a napintasak ania. Ay, wen met ketdi, a. Ngem, ay, naimbag man ta nagranata ditoy. Amangan no mabalin ti agsaludsod kenka. Ngem agtugawka pay. Kua. Agmaymaysaka kadi? Wenno adda kaduam? Ay, kua. Eric. Ne, addan sawagmo. Ah, wen ngarud. Mabiit laeng ta sungbatak, ha? Hello? Hello, Rona. Umunaakon iti kotse. Ngem sumarunoka met la a dagus, ha? Nakitak ti panagsaritayo ken ni Eric. Pangngaasim ta dimo ibagbaga nga agkaduata. Ha? Ala, rummuarkan. Sakbay a makadlaw. Ay, wen. Sige, sige. Umayakon. Ne, kasangsangpetmo pay laeng, a, Rona. Ay, kua. Wen, Eric. Ngem, rummuarak met laeng a dagus. Adda ngamin emergency. Sige, ha? Baliwantanto laengen ti agsarita. Bye! Tiimak, Eric. Pangngaasim, ibbatam koma. Pangngaasim, agsaritata koma. Uray apagbiit laeng. Dinak koma met parigaten a kastoy. Awan ti ammok a nagbasolak kenka. Isu a pangngaasim ta kasaritanak. Agsaritata iti nalapat. Dinak koma met iw-iwasan a kastoy. Pangngaasim. Oh, ibbatam ngarud ti imak ket agtugawka. Nakababain, kitkitaendatan dagiti tao ditoy restaurant. Agyamanak. Apay a dika nagpakpakita kalpasan ti graduationmo? Ken apay a pinutedmo amin a communication ta idi nagawidka? Apay, amin nga accountmo iti Facebook ken Messenger, napukaw amin. Agraman cellphone numbermo, kanayon nga out of coverage. Apay, ania la unay ti nagbasolak kenka? Ibagam koma ti makagapu. Saan a ditoy ti pagsaritaanta, Eric. Umunaakon a rummuar. Oh, adtoy ti number ko. Awagannak. Ket ibagak no sadino ti pagsarakanta. Di met kayatmo nga agistoriaak idi maipapan iti pamiliak. Ha? Daytoyen ti inur-uraymo a kanito. Ita pay laeng, agkiddawakon iti pammakawan. Gapu ta adu dagiti saanko a naibaga kenka. Wen, pudno. Baknang ti pamilia a nagtaudak. Mabigbigbig ti pamiliami idiay La Union. Nakaadalda amin, nangruna iti side ti amak. Kaaduan kadakuada ket doktor ken abogado. Kinamaestra laeng ti kayatko a kurso. Ngem saan a kayat ni Papa. Nababa kano ngamin dayta no maidilig kadagiti kakasinsinko a doktor ken abogado. Ti kayatna, nurse, doktor wenno abogado ti alaek. Kinasaritak ni Papa. Imbagak kenkuana ti yaannugotko a mangala iti nursing. No la ketdi ta umannugot met iti kayatko, a ditoyak Baguio nga agadal. Immannugotda, ngem iti maysa a kondision. Mangalaak iti law kalpasan ti graduationko. Natungpal ngarud ti kayatda. Idi nagpakadaak kenka nga agawid, karabianna daydiay ket flightkon nga agpa-Amerika. Iti isasangpetko idiay, impakalaysadak a dagus iti Amerikano nga anak ti kumpadre da Papa. Nagpartak dagiti pasamak. Diak ammo no apay a diak metten nakapagkedked. Gapu iti daydi a pasamak, kinayatkon a lipaten ti maipapan kadata. Naawananak metten iti namnama nga agsabat pay ti dalanta. Imbilinka ngarud ken ni Auntie Remy. Imbagak kenkuana nga i-suggest-na kenka ti panagadalmo, uray vocational course laeng. Siak ti nangipatpatulod iti allowance ken nagbayad kadagiti tuitionmo. Isu nga iparupam met ita kaniak, kasta kadi? Nga utangko kenka ti amin. Saan nga iti kasta, Eric. No ammom la koma no kasanoak met a nasaktan iti kastoy a napasamak. No ammom la koma no kasano met ti panagrigrigatko idi. No ammom la koma no kasano ti ayatko a makaawid. Nagrigat ken nagsakit, Eric. Saan la a sika. Isu a pakawanennak koma. Dakkel ti basolko kenka. Banag nga inkarkarok iti numano a tawan. Ket kasanota ngaruden ita? Mabalin kadi nga isublita ti ayan-ayatta? Agingga ita, sika pay laeng ti pitpitik toy pusok. Sika laeng ti babai nga inayatko, Kate. Pakawanennak, Eric. Ngem addan sabali nga agtagikua iti pusok. Ngem, ay-ayatem kadi? Wen. Ania? Saan a narigat nga ayaten ni Blake. Kinapudnona, adu dagiti ugali a nagpadaanyo. Nasingpet, managayat, naasikaso, ken jolly. Isu a nasursurok met laeng nga inayat. Uray diak kayat idi damo. Nalaing met laeng a kumanta ken aggitara. Anian ti kastoy a gasatko? Dimo ay-ayen ti bagim, Eric. Nataerka. Malaksid iti dayta, nasingpetka pay. Ammok nga addanto met laeng masarakam a babai nga isu ti mangayat kenka iti napudno. Kate. Ammom kadi a Carl Eric ti impanaganko iti anakmi ken ni Blake? Ania? Wen, babaen kenkuana, silalagipakto latta kenka. Ket ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Eric. Awanen ti mabalinko. Ania ngay ngarud? Ket adda metten agtagikua iti pusom. Dika madanagan. Napakawankan. Ken aklonek ti gasatko. Bareng iti saan nga agbayag, ket masarakak metten ti babai a para kaniak. Agyamanak, Eric. Ket pagyamanak unay ti pammateg nga impaaymo idi panawen nga addaak iti sidongmo. Awan aniamanna, Kate. Kayatko laeng nga ibaga amin dagidiay. Ket pudno. Ngamin, inayat ken impategka idi ti kasta unay. Ket pagyamanak met ti pammateg nga impaaymo. Nupay nabayagen daydi a pasamak, agtalinaedto latta ti lagip iti puso ken panunotko. No panpanunotek, kasla imposible. Ti ammok idi ket kadagiti pelikula laeng a mabuybuya dagiti kinaistrikto dagiti parents. Nangruna ti panangiasawada kadagiti annakda, kadagiti annak ti kumpadreda. Nangruna ti ibagbagada nga ti baknang ket para laeng kadagiti padada a baknang met laeng. Ngem pudno gayam a mapaspasamak met iti pudpudno a biag. 10 a tawen metten ti napalabas manipud daydi a pasamak, ngem nalangto pay laeng iti lagipko. Nangruna ita ta tiempo manen ti panagbengnga ditoy Baguio. Isu ngamin ti pagaayat ni Kate a pagpaspasiaran. Idiay Session Road idi ti kaykayatna a pagtamtambayanmi. Kamaudiananna, nasungbatan met laengen dagiti saludsodko. Naragsakak para kenkuana, ngamin ammok a naragsak metten ni Kate iti binukelna a pamilia. Nga uray agingga ita ket baroak pay laeng. Iti agdama ket addaak ditoy Japan nga agtrabtrabaho. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, ket agyamanak unay iti anusmo a nangyurnos para iti pannakaidramana. Toy pagayammo, Eric. Kenka, pagayam Eric. Daytoyen diay kunkunada a pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Adda latta diay kunaentayo nga sayang, ngamin saankayo a nagkatuloyan. At least, naaddaankayo iti kunada a closure, ket nasungbatan met dagiti saludsodmo. Naragsaken ni Kate iti sidong ti sabali, isu nga ag-move on ka metten, pagayamko. Mamatiak a masarakam met laeng ti babai a kagasatam. Ala kastan, pagayam Eric, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Joyce, manipud probinsia ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, adda live-in partner ko, isu ni Jason. Saankami a nagkallaysa, ngem adda maysa nga anakmi. Gapu iti nalaus a panagayatko kenkuana, nalipatak metten nga ikkan iti pateg ti mismo a bagik. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay." Ania metten daytoy inlutom a sidaen, Joyce? Apay, awan kadi ti sabali a mabalinmo a lutuen? Ah? Kua, pasensiaka koman. Diakon nakapan idiay talipapa itay tapno gumatang iti lutuek a sidaen. Ania? Isu a dayta nabati a nateng a diak inluto idi rabii ti inlutok manen ita. Aniaka metten? Uy, awan a talaga ti serserbim nga adda ditoy uneg ti balay. Ania? Dika pay makaluto met iti naimas a sidaen. Nagpigsa ngamin ti tudo itay. Alangan met a nga itugotko ni baby a mapan gumatang iti sidaen. Nagawidka koma a, ta sika ti napan gimmatang. Nagadu nga ibagbagam! Sumardengka man! Inton kuan, ipurruakko dita rupam daytoy nateng nga inlutom. Ania? Ay, unay metten ti kasta nga ar-aramiden ni Jason kenka, friend. Ay, wen ngarud, friend. Kabayatan a bumaybayag ti panagdennami, ad-adda met a rumrummuar ti saan a nasayaat nga ugalina. Masdaawak ngamin kenka. No apay nga agan-anuska latta a makidendenna kenkuana, nga uray agdadata met nga awan pategmo kenkuana. Ha? Ay na, pasensiakan iti panagsasaok. Ngem, isu dayta ti maobserbarko. Pampanunotek ngamin ti anakmi, friend. No mabalin, kayatko a dumakkel ti anakko, a buo latta ti pamiliami. Wen, Sika met ti nakakaasi. Ay na, Joyce, saan pay a naladaw ti amin tapno agpanunotka a naimbag. Maas-asianak unay kenka. Sika, kasla saanka a maasian iti bagim. Salbag ti kastoy a biag! Jason, ania kadin dayta nga ar-aramidem? Ania ka metten? Apay nga agbettakka metten iti usar? Ay! Dinak bibiangan! Bibiangmo, nadadaelak amin nga usar. Usarko dagitoy amin! Ania? Usarko amin ti adda ditoy boarding house. Apay! Adda impundarmo? Ha? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Dinak mangkontra-kontra iti kayatko nga aramiden. Ta awan bukodmo a pundar. Ania man ti aramidek, awan bibiangmo. Pagpapasak iti pungtotko dagitoy nga usarko. Ania? Ita ta nausawanka, agsaritata man a naimbag, Jason. Ania kadin dayta nga ar-aramidem? Apay a kastaka metten? Panunotem koma met a ti anakta. Agung-ungetka nga awan met makagapu. Agwalwalaka, awan met makagapu. Mabutbuteng ti anakta. Bigbigat. Diak kayat ti adu a sao. Ammom a diak kayat ti kastoy. Akaririingko pay laeng ket adda sumanao. Jason, kasarsaritaka iti nasayaat. Ania ti parikutmo? Apay a kastaka? Awan metten ti rabii a saanka a nakainum nga agawid. Mariribukanak no ania ti parikutmo. Panawannak ditoy no dimo kayat a disuanka. Bigbigat a sumanao. Jason. Makauma ti kastoy. Nangiwatka la unay. Pumanawak man laengen. Jason! Kasarsaritaka! Agsublika ditoy! Jason! Ay, aglablabaka met, Joyce, balasangko. Wen, Tatang. Ubba-ubbam pay dayta anakmo. Apay, awan ni Jason? Adda idiay uneg, Tata. Nabartek ngamin a simmangpet idi rabii. Isu a daydiay, nakaturog pay laeng. Ania? Ay, unayen ti klase dayta nga ama. Ay, Joyce, pasensiakan iti daytoy nga ibagak kenka, wen? Ha? Ay, kanayonko ngamin a mangngeg ti panagapayo, ti panangbugbugkawna kenka nga uray awan met makagapu. Ket makikitak ti rigat a mapaspasaram iti dennana. Tata. Kas maysa nga ama, nasakit para kaniak a makitkitaka a saksaktannaka dayta a lalaki. Ania ngata no panawam lattan? Ha? Nay, ibagbagakon a, awan ti manamnamam iti kas kenkuana. Maawatanka, ta ti kayatmo ket buo ti pamiliayo. Ngem, no sika laeng ti agsaksakripisio ken agan-anus kadakayo a dua. Agasem, mapanka agtrabaho nga ubba-ubbam ti anakyo. Ngem ni Jason, adda dita nga agbarbartek. Inton sumangpet, bukkawannaka pay. Ibagbagak kenka a, kasayaatan nga aramidem ket panawamon. Total, dikay met nagkallaysa. Isu a nawayaka, balasangko. Ay na, pudno met ti imbaga diay landlordyo kenka, friend. Panunotem kadi a naimbag. Melanie. Sika laeng ti mangipatpateg kenkuana. Ngem sika, dinaka met ipatpateg. Dinaka kailalaan. Awan orasna kenka. Ngem sika, isu latta ti priority-m. Ay, hustoka iti dayta nga imbagam, friend. Kaasiam ti bagim, friend, kunak manen. Iti kasdiay nga ugalina, tungpaennaka, disuannaka, bukkawannaka nga uray awan dakes nga ar-aramidem. Urayem pay kadi nga adda pay ti mas worse nga aramidenna kenka? Wenno kadakayo nga agina? Friend. Imposible a dimo kabaelan a padakkelen ti anakmo a siksika laeng. Nagagetka met, ken nadiskarteka iti biag. Ania ti kunam? Pumanawka? Ket kaduam ti anakta? Wen, Jason. Pumanawkami laengen iti anakta. Kas makitak, awanen ti namnama a maurnos pay ti amin kadata. Diak ammo no ania ti makagapu, no apay a kanayonnak a paspasakitan. Eh, dayta ti paglaingam. Agdrama. Adu la amin nga ammom. No pumanawkayo, alaem amin nga usarmo ditoy, tapno awanen ti subsubliam pay. Ania? Ti kunam lapdanka iti ipapanawmo? Ha! Saan! Pakaragsakak ketdi a, gapu ta awankayton a sakit ti ulok. Ania? Ala! Pumanawkayon! Siak payen ti mangiruar kadagiti usaryo nga agina. Jason, saan nga ita nga aldaw ti bagbagak. Ay, saan! No imbagam a pumanawkayo, pumanawkayo! Tapno ammom, saankayo a napateg kaniak. Ania? Siakon ti mangiruar iti usaryo. Rummuarkayon. Urayendak idiay ruar. Nagalas a talaga ti ugali daydiay a Jason. Ay na, di man la naasian iti anakyo. Ay, wen ngarud, friend. Nagtured metten a nangpapanaw kadakayo nga uray rabii. Naimbag laengen ta nakariingak pay. Wen ngarud, diak impagarup a paypaysuenna ti imbagana nga iruarna amin nga usarmi iti anakko. Ay, awan a talaga ti pusona daydiay a lalaki. Ket, ania ti planom ita, friend? Agawidkami laengen iti anakko idiay probinsia, friend. Kasayaatan dayta a napanunotmo. Pangaasim ta saanmo koman nga sublian ni Jason. Patibkerem ti pakinakemmo. Kabaelam dayta, friend. Dayta ti ibagbagak idi kenka. Panawamon ngem dinak met ngamin impangag. Inuraymo pay laeng nga inaramidna kadakayo nga agina ti kasta. Nanang. Nagalas ti ugali daydiay nga ama ti anakmo. Awanan bain. Bay-anyo, Nanang. Saan a bale, ta pinanawak metten. Pangngaasim koma, anakko. Ita ta pinanawamon, dimon sublian. Nalabesen ti kasta nga ar-aramidenna kadakayo. Husto koma metten diay mano a tawen a nagan-anuska iti dennana, nga uray saksaktannaka. Saanen a mapasamak dayta, Nanang. Gapu ta inkarik iti bagik nga iti kaanoman, pulos a diakon sublian. Agyamanak no kasta, anakko. Ti bagim ken ti anakmo lattan ti panunotem. Bay-amon daydiay. Total, saankayo pay met a nagkasar. Wen, Nanang. Isu a manipud ita, agtrabahoka para kenka ken para iti anakmo. Ammok a narigat ti mangrugi nga agmaymaysa. Ngem nasaysayaaten dayta. Naul-ulimek ti panunotmo. No panggepmo ti agsubli idiay siudad tapno agtrabaho, mapanka, adingko. Ha? Dika madanagan iti anakmo, ta dakami ken ni Nanang ti makaammo, ha? Agyamanak unay, Manong. Awan aniamanna. Isuna laeng ta ikarim kadakami a dimon subsublian daydiay a Jason. Saanen, Manong. Ikarik dayta. Dika agbalin a martir. Huston ti mano a tawen a nagan-anuska kenkuana. Nasakit para kadakami a pamiliam a kasta ti ar-aramidenna kenka. Manong. Kas iti nakuna ni Nanang kenka, ti bagim lattan ken ti anakmo ti panunotem. Nasayaat met ti nagsublika, friend. Wen, friend. Nagsubliak tapno agtrabaho. Ditoyka lattan boarding house-ko nga agnaed. Dimon panunoten ti abang ta siakon ti makaammo. Ha? Ti sueldom, ipaw-itmo lattan para iti anakmo. Ay na, agyamanak unay, Melanie. Agyamanak a talaga iti kinaanusmo kaniak a gayyemmo. Awan aniamanna, ngem pangaasim koma. Kas iti kanayonko nga ibaga, dimon sublian ti ama ti anakmo. Ikarik dayta, friend. Saanen a mapasamak dayta. Apay a kasta ti langam? Kasla adda parikutmo? Parikutko ngarud ti kuarta, friend. Ha? Saantayo pay ngamin a nagsueldo. Immawag ti kabsatko itay. Awan kano ti gatas ti anakko. Kasta kadi? Mano ti kasapulam? Pautanganka pay laeng a. Ha? Dika madanagan ta awan pay met paggastosak ita. Ay na, agyamanak a talaga, friend. Awan aniamanna. Wen gayam, agingga kadi ita ket awan latta ti suporta ni Jason? Awan ngarud, friend. Diakon mangnamnama a suportaranna ti anakko. No adda itedna, agyamankami. Ngem no awan, okay laeng. Uray kasano ti kinarigat ti biagko ita, ammok a mabaelak daytoy. Ay, wen a, pudno dayta. Ammom, dayta ti karigatan a parte ti biag. Ti makuna a new start. Mangrugika nga awanan. Financially, ken aminen. Melanie. Ngem ammok a kabaelam dayta. Ita laeng a mariknam a kasla marigrigatanka. Ngem inton agangay, mairuamkanto. Tandaanam dayta, friend. Ay, unayen ti kastoy. Aggurigorak metten. Aggurigorak metten. Ken agkakapsutak. Nasakit ti ulok. Wen ngarud. Idi naminsan pay ngamin a kastaka, friend. Ngem impilitmo pay laeng ti napan nagtrabaho. Masayanganak ngamin, friend. Sayang ti aldaw. Unaykan aya, friend. Wen a, ngem panunotem koma met ti salun-atmo. Ay, nagrigat ti kastoy. Adayo ti pamilia a tumulong no adda kastoy nga an-annayan. Ay na, kas iti kanayonko nga ibaga kenka, friend. Ita laeng a mangrugrugika a marigatanka. Ngem mairuamkanto, friend. Idi adda ni Jason, sika latta met ti mangay-aywan iti bagim. Isu nga awan nagdumaanna ita nga awanen daydiay a tao. Joyce? Jason? Kumustakan? Okay lang. Sika, kumusta? Kastoy, mano metten a bulan ti naglabas manipud binirbirokka. Napanak aminen a gagayyemmo, ngem awan nakaibaga kaniak no sadino ti ayanmo. Ha? Pasensiakan, ngem binilinko amin a gagayyem ken akin-am-ammo kaniak a saanda nga ibaga kenka no sadino ti ayanko. Apay, ania ti masapulmo kaniak? Pakawanennak koma. Ammok a naglablabesak idi kenka. Pulos a diak imparikna a napategkayo nga aginak kaniak. Ha? Ngem manipud pinanawannak, naamirisko amin a biddutko. Kumusta gayam ti anakta? Apay a saanmo a kadua? Dimon panunoten ti anakta. Gapu ta nasayaat no sadino man ti ayanna ita. Nagrigat ti mangrugi nga agmaymaysa. Nangruna no adda anak nga agkasapulan iti tulong. Nangruna ket dika pay mangted iti suporta para iti anakmo. Ha? Ngem dika madanagan. Saanka nga ub-obligaen a mangted no dimo kayat. Adda kenka dayta. Pagyamanak no suportaram. Ngem no saan, okay laeng. Nasabatko ni Jason idiay town. Kasla nakakaasi metten ti langana. Ket ania ngay ti kunana, friend? Nangkumusta, ngem, ay na. Patiem dayta a kumusta. Amangan ketdi met no maasianka manen kenkuana. Ha? Huston, friend. Narugiamon ti nagbiag a siksika laeng. Ken sika laeng ti mangsupsuporta iti anakyo. Kabaelam met. Itultuloymo dayta. Dimon panunoten daydiay a tao. Unaykan. Saan met, friend. No idi, kasta unay ti panangipategko kenkuana. Ngem no ita, saanen. Nasayaat met no kasta, friend. Lipatemon a maminpinsan daydiay a Jason. Kitaem man, manipud pinanawam, naaddaankan iti peace of mind. Ngem idi agdendennakayo pay, ay na, lusiangka, gapu ta awan talna ti panunotmo. Inayat ken impategko ni Jason iti kasta unay. Ngem gapu ta impariknana a saankami a napateg kenkuana nga agina, in-inut a napukaw ti panagayatko kenkuana. Nagrigat para kaniak ti mangrugi manen, nangruna ket siak laeng ti namnamaen ti anakko. Ngem ammok ken mamatiak a kabaelak para iti anakko. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Joyce. Kenka, pagayam Joyce, awan serbi ti panagdenna no awan ti peace of mind a makuna. Isu a panagkunak ket kasayaatanen dayta nga inaramidmo. Ti panawam ti lalaki a saanmo met a marikna ti panangipategna kenka. Pudno a narigat ti mangrugi manen ken tumakder kas ama ken ina ti ubing. Ngem awan ti imposible iti tao a nadiskarte. Ala kastan, pagayam Joyce, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo, patgenmi a dumdumngeg. Ti surat nga inta ikkan biag ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Nelson. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, diak ammo no rumbeng wenno saan nga innak istoriaen ti naaramidak idi kallabes, ta nakababain kunak koma. Ngem adu metten dagiti nangngegak ditoy programam a nangipadrama kadagiti kapadasanda, isu a naawisak met a nagsurat. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay." Nanang, ditoy kadin ti balaytayo? Wen, anakko. Dita bangir a balay, ni adingmo a Vicky ti agnaed. Kaduana ti pamiliana. Iti met bangir, ni manongmo met nga Edgar. Ni Edgar ti nagbalin a katulongak tapno maipundarko daytoy a balay. No saan a gapu kenkuana, amangan no agingga ita, ket saan pay a nalpas ti pannakaaramidna. Nasayaat met ngarud no kasta, Nanang. Imbag laengen ta adda ni Manong Edgar. Pasensiakayon, ha? Imbes a siak koma ti nangtulong kadakayo, ngem saan met. Ay, anakko, dimon panunoten dayta. Ti napateg ita, ket nakaruarkan iti pagbaludan iti las-ud ti 20 a tawen a pannakaibaludmo. Ket mangabaruanankan, anakko. Wen gayam, Nanang. Sadino kadi a banda ti nakaitabunan ti anakko? Ay, kua. Ania ti kunam, Nelson? Nanang, lukatanyo ti ridaw. Ni Edgar daytoy. Siakon ti mangilukat iti ridaw, Nanang. Nasayaat met ta immayka, Edgar. Itaynaka pay laeng a birbiroken toy ading. Kasta kadi. Nelson, adingko. Pasensiakan wen, ta saandaka a nabisbisita idiay pagbaludan. Awan parikut iti dayta, Manong. Maawatankayo. Wen gayam. Sadino a banda ti nakaitabunan ni Jeric? Kayatko koma a makita. Kuyogendak a mapan iti ayanna. Ha? Kua, pakawanendak koma, Nelson, ading. Aniat' kayatmo a sawen, Manong Edgar? Pagbababawiakon ti amin. Sapay koma ta mapakawannak. Agurayka, Manong. Ania dayta nga ibagbagam? Dika maawatan. Ilawlawagmo koma. Ania ti basolmo? Ni Jeric. Inlibakko ti maipapan kenkuana. Saan a natay ti anakmo. Ania? Sibibiag ti anakko? Wen, adingko. Sibibiag ni Jeric. No kasta, sadino ti ayan ti anakko? Ay, pakawanennakami koma, anakko. Naaramid laeng ti kabsatmo ti kasdiay. Gapu ta isu laengen ti napanunotmi a pamuspusan tapno maaddaan iti nasayaat a masakbayan ti anakmo. Ania ti inaramidyo iti anakko, Nanang? Inlakomi ti anakmo iti maysa a baknang a pamilia. Ania? Apay a naaramidyo ti kasdiay, Manong? Ammom met a managsakit idi ti anakmo. Awanen ti pangalaanmi iti pagpaagasna. Ken nailumlomkami idi iti utang. Isu a napilitankami a nangilako kenkuana. Pakawanendakami koma, anakko. Pagpabbabawianmin ti amin. Asino ti nangilakuanyo? Sadino ti pakasarakak kenkuana? Addaakon ditoy balay dagiti nangampon wenno nanggatang iti anakko. Adda ngata ti anakko ditoy? Sapay koma ta makitak. Sika kadi ni Nelson? Ti baro a driver mi? Wen, ma'am. Ni Sir Ricardo ti nakasaritak idi kalman. Ket ita ti imbagana a panagrugik kas driveryo, ma'am. Wen, naibaga ngarud ti asawak dayta. Ala, umayka, ta isuroka kadagiti rumbeng nga aramidem. Ma, addaakon. Oh, iho, nakasangpetka gayamen. Kumusta ngay ti bakasionmo idiay Cebu? Okay lang, Mama. Uy, adda gayam sangailiyo. Wen, anakko. Isu ni Nelson. Isu ti baro a driver tayo. Okay. Naimbag nga orasyo, sir. Kasta met kenka, tata. Sige, panawankayo pay ditoy, Mama. Kayatkon ti aginana, ta nabannogak a nagbiahe. Sige, Jeric. Nakasaganan ti siledmo. Riingendakanto laengen inton pangaldaw. Agliman a bulanmo iti kunam a pagpapaayam kas driver. Nasingpet kadi met laeng dagiti amom? Nadlawko ngamin ti kinaragsakmo tunggal agawidka. Sadino kadi ti pagtrabtrabahuam, anakko? Agpapaayak kas driver iti pamilia nga ayan ti anakko. Ania? Kayatmo a sawen iti balay da Sir Ricardo ken Ma'am Rowena? Wen, nanang. Ket kumusta ti anakmo? Nagkitakayo kadin? Wen, nanang. Ngem mariknak nga adayo ti riknana kaniak. Anak, ania ngay ngata no ibagam laengen kenkuana a sika ti pudpudno nga amana? Saan, nanang. Addan iti nasayaat a kasasaad ni Jeric. Ket makitak met ti panangipateg unayen dagiti nangampon kenkuana. Umdasen ti pannakakitkita kenkuana, kabayatan ti panagpapaayko kas driverda. Adda kenka, anakko. No isu ti ammom a pagsayaatan ti anakmo, isu ngarud ti aramidem. Lakay Nelson! Dakayo gayam, Sir Jeric. Ania ti maipaayko kadakayo? Naammoak a maysaka gayam nga ex-convict. Ket adda kasom a murder, saan kadi? Kua, sir. Amangan met no adda planom iti pamiliak. Isu a simrekka a kas driver mi. Awan, sir. Nalinis ti konsensiak, sir. Awan dakes a panggepko kadakayo. Siguraduem laeng a, Lakay Nelson. Ta no agkammalika, siakon a mismo ti mangsisante kenka. Naawatam? Wen, sir. Apay ngamin nga itam laeng nga ibaga a ditoyka gayam nga agtrabtrabaho, adingko? Manong Edgar. Awan met ketdi dakesna. Kumusta met ti riknam a makakitkita ken ni Jeric? Nasayaat kadi met la ti panangtratona kenka? Kinapudnona, Manong, kayatko nga rakupen ti anakko. Kayatko nga ibaga kenkuana a siak ti pudno nga amana. Ngem ammok a dinak patien. Ken maysa, dinansa pay ammo nga isu ket maysa laeng nga ampon. Naragsak ken nasayaatan ti kasasaadna. Isu a para kaniak, nasaysayaat siguron a dinan maammoan ti kinapudno. Hoy! Nelson! Ania ti sasaom nga uray diakon maammoan ti kinapudno, ha? Kua, awan, Sir Jeric. Oh, ania? Adda kadi rumbeng a maammoak maipapan kenka? Agsaoka! Jerry, ania kadi ti, Edgar. Ma'am Rowena. Ania ti ar-aramidem ditoy? Kua, ma'am. Intulodko laeng ti kabsatko ditoy. Kabsatmo ni Nelson? Kayatmo a sawen, isu ti Ti ania, Mama? Adda kadi ammoyo maipapan iti daytoy a tao? Adda kadi problema? No kasta, Nelson, addaka ita ditoy tapno alaemon kaniak ti anakmo. Ma'am Rowena. Ania kadin dagita nga ibagbagayo, Mama? Anak? Alaen? Ilawlawagyo koma ti amin, Mama. Jeric, anak. Ita siguron ti umno a gundaway. Tapno maammuam ti kinapudno maipapan iti kinataom. Inampondaka laeng ken ni Papam. Ania? Saan, Mama. Ibagayo a mangrabrabakkayo laeng. Saanak nga ampon. Jeric, anak. Pakawanendakami koma ken ni Papam. Ta inlimedmi ti amin. 20 a tawen ti napalabas. Ha? Kayatmi la unay idi ti maaddaan iti anak ken ni Papam. Ngem, naammoanmi iti doktor a saanak a makaanak. Isu a naragsakankami unay idi immaynaka inted ni Edgar ditoy balay. Natay ti inam idi impasngaynaka. Ha? Asino ngarud dagiti pudno a dadakkelko? Ni Nelson ti pudpudno nga amam. Ania? Saan? Saan a pudno dayta? Pudno, Jeric. Ni Nelson ti pudno nga amam. Saan a mailibak dayta. Gapu ta agkaing-ingaskayo unay nga agama. Saan? Saan a pudno dayta, Mama. Saan a ni Nelson ti amak. Awan amak nga ex-convict. Diakto maaklon nga isu ti amak. Saanto a pulos. Dayta ti tandaananyo, Mama. Jeric, adda bisitam. Kayatnaka a makasarita. Jeric, mabalin kadi nga agsaritata? Adda la kayatko nga ilawlawag kenka. Ania pay laeng ti kayatyo? Ania ti ilawlawagyo? Di nasayaat. Panawankayo pay. Iti kasta, makapagsaritayo a naimbag. Ania ti kasapulam kaniak? Umaynak kadi piliten tapno aklonenka a kas amak? Anakko, addaak ditoy tapno dumawat iti pammakawan kenka. Pudno nga impaamponnak ni uncle-mo nga Edgar, ngem awan ti dakes nga intensionna. Kayatna laeng a maikkannaka iti nasayaat a kasasaad iti biag. Ammom kadi no apay a nabaludak iti las-ud ti 20 a tawen? Apay? Ubingka pay idi naaddaanka iti sakit. Ket isu ti igistay nakatayam. Diak ammo idi ti pangalaak iti pangpaagasko. Isu a napilitanak a simmurot kadagiti drug pusher tapno makadiskitarak iti pagpaagasmo. Kabayatan ti panangibiahemi kadagiti kontrabando, sinanebnakami dagiti pannakabag iti linteg ket nakapatayak. Natiliwak ket nabaludak. Ania ngarud ti kayatmo a pagparangen? Basolko no apay a nabaludka? No kasta met la gayam, binaybay-annak la koma idin a natay. Dika mabalin a baybay-an gapu ta ipatpategka, anakko. Pakawanennak koma. Dika agdanag gapu ta saanka met nga alaen kada Sir Ricardo ken Ma'am Rowena. Okay la kaniak a dinak aklonen a kas amam. Ngem sapay la koma ta ibilangnak kas maysa a nasinged a barkadam. Barkada a mangipatpateg kenka. Sidadan a tumulong ken mangtarabay kenka, anak. Tatangko? Anak, pudno kadi ti nangngegko? Wen, Tatang. Napakawankan. Ket sapay koma ta mapakawandak met iti saan a nasayaat a panangtratok kadakayo iti kallabas. Awan aniamanna kaniak, anak. Ti importante ket napakawannakon. Tatang? Ikarik, aramidek ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak kenka, ken maipakitak ti kinasayaatko nga ama. Agyamanak, Tatang. Ket ikarik nga aramidek met ti amin tapno agbalinak a nasayaat nga anak kadakayo. Wen, Miss F, nabaludak iti agarup 20 a tawen. Ngem pagyamanak unay ti Dios gapu ta nakaruarak met laeng. Napaneknekan ngamin a self-defense laeng ti naaramidko a basol. Napakawannak metten ti anakko ket nagbalinkami a nasinged iti tunggal maysa, agingga a nakiasawa ni Jeric. Ita, addan dua nga apokomi nga isu ti aw-awirmi kadagiti nangampon iti anakko. Diak mailadawan ti ragsakko gapu ta uray kasano kadakkel ti nagkurangak iti anakko, napakawannak. Inikkannak iti maikadua a gundaway. Ket agnanaedak met ita iti mismo a balayda. Pasaray siak ti mapan mangitulod ken agsundo kadagiti ubbing iti pagadalan no kasdiay nga adda trabaho da Jeric nga agassawa. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasak ken nangiurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Nelson. Kenka, pagayam Nelson. Pagyamanantayo ti Dios gapu ta inturongna ti panagsabat ti dalanyo nga agama. Ket nakapagsaritak ken nakapagpinnakawankayo nga agpadpada. Insakripisiom ti biagmo tapno maikkam pay iti napapaut a biag ti anakmo, nga isu ita ti ayan ti ragsak ken liwliwam kabayatan ti panagsalogen ti pigsam. Dayawenka iti tibker ken kired ti pakinakemmo a nangsaranget kadagita a pannubok ti biag. Nalabit a naragsak met itan ti asawam a mangbuybuya iti kinaragsakyo nga agama, agraman dagiti apokoyo. Ala kastan, pagayam Nelson, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti pakasaritaan nga inta ikkan biag ita ket naadaw iti padas ni pagayamtayo nga Raisa. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Raisa. Manipud nangngegak daytoy a programa, isun ti kanayonko a dengdenggen. Ket padpadaanak dagiti baro nga uploadsyo. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a kabibiagmi nga agassawa ket ammok a pakaadawan iti adal ken mangted liwliwa kadagiti padak a naessem iti drama. Tawen 2007 idi impasngayko ti kakaisuna nga anakmi. Tallo ti tawenna idi pinanawak tapno mapan makitegged iti sabali a pagilian. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngarud ti agsalaysay dua a bulan sakbay nga agleppas ti kontratak idiay Hong Kong. Ay, kamaudiananna. Dandanin malpas ti kontratak. Ay na, magagaranak unayen a makakita iti agamak. Kailiwko unay idan a makita. Ni Alex met ti umaw-awag. Hello, lakay. Apay husto ti yaawagmo? Kalkalpas laeng ti panag- Raisa, baket. Pangaasim ta agawidka koman. Ha? Apay, Alex? Intaraymi ti ospital ti anakta. Ania? Apay? Ania ti napasamak iti anakta? Sigun kadagiti doktor a nangtamin kenkuana, adda kano impeksion a nakitada iti tianna, baket. Ha? Ania nga infeksion dayta? Adda kano bukol iti tianna. Ket masapul a maopera ti anakta. Ania? Isu nga agawidka koman. Dua pay a bulan ti palabsan, sakbay a malpas ti kontratam dita Hong Kong. Ngem no mabalin, agawidka a dagus para iti anakta. Ipamuspusak ti panagawidko. Agawidak nga agawid, lakay. Nakakaasi met ti anakta, lakay. 5 laeng ti tawenna, ngem nakaron ti sakit a laklak-amenna. Baket? Ubing pay, tapno lak-amenna dagitoy a rigat. Nagadun ti intudtudokda kenkuana. Maasianakon iti anakta. Wen ngarud, baket. Uray siak la koman ti aglak-am iti rigatna. Siak la koman, lakay. Husto, baket. Agpadata laeng iti marikrikna. Ngem kasapulan ti agbalin a natibker iti daytoy a gundaway. Alex. Agkararagta. Ammok a dinata baybay-an ti Dios. Saanta a mapukawan iti namnama. Ammok nga ispalenna iti peggad ti anakta. Saan a bale, nalpasen ti clearances ti anakta. Maipasidongan iti surgery. Isu nga agkararagta, baket. Urayentayo pay ti resulta ti biopsy iti bukol a naikkat ti anakyo, Mister, Misis. Doktor. Kasano kadi kabayag ti panaguraymi, Dok? Dayta ti diak pay maibaga, Mister. Amangan no iti las-ud ti makadomingo wenno dua a domingo, maipatulod pay ngamin idiay Manila, ta idiay a ma-biopsy. Ngem, agimbag kadin ti anakmi, Doktor? Diak pay maibaga, Misis. Urayentayo pay ti resulta ti biopsy, ta isunto ti pakaammuan no kanseros ti naikkat a bukol iti tian ti anakyo. Nakakaasi met ti anakta. Ikararagtayo, a sapay la koma ta negatibo iti kanser ti anakyo. Nakaturogen ti anakta, baket. Aginanakan. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Diak kayat a panawan ti anakta, lakay. Ditoyak laeng sibayna. Mabutengak. Amangan no mapukawta ti kakaisuna nga anakta gapu iti sakit a kimpet kenkuana. Baket, dika koma agsao iti kasta. Diak malapdan ti agpanunot iti negatibo, lakay. Agbabawiak a nangpanaw kadakayo iti agarup 2 a tawen. Diak la koma napnapan idiay Hong Kong tapno naaywanak ti anakta. Agkakana ti mapampanunotko. Nakakaasi met ti anakta. Huston, baket. Agtalekta iti Dios. Ammok a dinata baybay-an iti anakta. Raisa, ania ti napasamak? Kumusta ti anakta? Impanda iti emergency room ti anakta gapu iti nakaro a sakit ti tianna, lakay. Ania? Uray la agtirtiritiritay gapu iti nakaro a sakit ti tianna. Ania ti kuna ti doktor? Mannama pay laeng ti panangtaming dagiti doktor kenkuana, lakay. Diak la ketdi mapakawan ti bagik no adda dakes a mapasamak iti anakta. Dika koma agsao iti kasta. Huston, dika agsangit. Urayenta ti resulta ti panangtaming dagiti doktor iti anakta. Adtoyen ti resulta ti biopsy ti anakyo. Nadingitenmi, ngem kanseros ti naikkat a bukol iti anakyo. Ket ti sakit a marikriknana ita, naduktalan nga adda manen tumor a nagtubo iti tianna. Ania ti kasayaatan nga aramidenmi, Doktor? Tulongandakami koma. Ispalenyo ti anakko. Ti aramidenyo ita ket mapankayo idiay Philippine General Hospital wenno PGH. Naimbag idiay ta adda libre a pakaikonfinan ti anakyo. Ken adu ti espesyalista a mangasikaso ken mangtaming kenkuana, misis. Nakakaasi met ti anakko. No Apay nga isu pay laeng ti aglakam iti kasta a klase ti sakit? Masapul ngamin nga ag-chemo ti anakyo. Isu a nasaysayaat no ipanyo laengen idiay iti kabiitan a panawen. Sige, Doktor. Tungpalenmi ti balakadyo. Anak, patibkerem ti pakinakemmo, ha? Ammok a kabaelam dayta, anak. Sumagmamano laengen nga oras, makasangpettayon iti ospital. Diosko, pangaasim, tulongannakami. Ispalem kadi ti peggad ti anakmi, Diosko. Paimbagem koma ti anakmi. Addakami la ditoy, a, bueno. Lumabanka, anakko. Diosko, kaasiam ti anakmi. Pangaasim, Diosko, dimo koma baybay-an. Lumabanka, anakko. Lumabanka. Nalpasen ti chemo ti anakta idiay Manila. Ania ngay ti planom, lakay? Kasapulanna latta ti doktor a mangtaming kenkuana ditoy Ilocos, baket. Ditoy metten nga ag-chemo. Ta adda met pedia oncology ditoy. Ngem private daydiay, lakay. Kabaelanta kadi? Kasanon ti gastosentayo? Dimo panunoten ti magastos, baket. Ipamuspusak ti amin tapno agimbag ti anakta. Lakay. Kasaritak da nanang. Ta mangisaldatayo pay laeng iti suksukay a kadaga. Amin a sanikuata, isaldata. Ti importante ket agimbag ti anakta. Nasaysayaten nga ditoy nga ag-chemo tapno makainnana a dagus kalpasan ti panag-chemona. Adayo unay no idiay Manila. Nakakaasi ti anakta. Dika nagsangit. Ammok a saan a sinsinan ti pagdaldalanantayo ita. Kasapulan nga agbalintayo a natibker para iti anakta. Masapul nga ipaayta ti amin a kabaelanta. Uray maibus amin a pundarko ken sanikuatayo. Basta agimbag ti anakta. Dayta ti kapatgan, baket. Mister, Misis, kayatkayo a kasarita iti nalapat. Maipapan iti ania, Doktora? Kumusta ti anakmi, Doktora? Nakapsut unayen ti bagi ti ubing. Ladingitek nga ibaga, ngem 50-50 ti tsansana nga agbiag. Ania? Doktora, awan kadin ti sabali a pamuspusan? Pangaasiyo ta ispalenyo ti anakmi. Pangaasiyo ta ibagayo nga agbiag pay ti anakko. Doktora. Kas nagannak, maawatak ti marikriknayo, Mister, Misis. Ngem, diak kayat ti aglibak kadakayo. Kinapudnona, maasianak metten iti ubing. Nakakaasin ti anakyo. Diosko, tulongannakami kadi. Pagimbagem kadi ti anakmi. Ikkam iti nananay a pigsa tapno mailasatna ti sakit a rikriknaenna. Talaga a nakakaasin ti anakmi, Doktora. Saanmi pay a makasarita. Makitami met ti kasasaadna. Isu a diniretsokayon. Ngem, mabalinyo met latta iti mangala iti second opinion iti sabali pay nga espesyalista. Nangruna ket biag ti anakyo ti pagsasaritaan. Masapul nga agdesisiontan, baket. Ania ti kayatmo a sawen, Alex? Husto ti kuna ti doktor. Nakakaasin ti anakta. Diak kabaelan a kitkitaen ti langana. Nasakit man, ngem kasapulan nga aklonen ti gasat ti anakta. No ania ti desisionmo para iti anakta, isu met ti desisionko, Alex. Baket? Kas kenka, diak metten maibturan a kitkitaen ti langa ti anakta. Isu nga no ania ti desisionmo, Isu ti masurot, lakay. Parbangonen. Idissom ti anakta iti kama ta maturogka metten. Awan pay nanam, manipud naggaputayo idiay ospital. Saksaklutem lattan manipud inyawidta idi rabii. Dika kadi maktangan? Saan, Alex. Saanto a pulos. Maymay-annak laeng koma iti aramidek iti anakta. Bay-am nga ipariknak kenkuana ti panangipateg ti maysa nga ina. Ina a nangpanaw kenkuana iti las-ud ti dua a tawen tapno maikkak koma iti nasayaat a kasasaad iti biag. Ngem kastoy met ti napasamak. Baket, dimo ay-ayan ti bagim. Awan ti makaammo a kastoy ti mapasamak. No bilang laeng, saankonton a maaramid ti kastoy iti kaanoman. Raisa. Agmaymaysa laeng ti anakta, Alex. Ipatpategko unay ni Nathan. Isu ti nangkumpleto iti pamilia a binukelta. Raisa, baket, ipapastan ti mangiparikna kenkuana iti panangipategta. Ha? Nagsalungay ngayen ti anakta. Awanen ti anakta. Awanen ti anakta, Alex. Pinanawannatan ti anakta. Awanen ti anakta. Raisa, anakko. Nakitam iti rigat ken sakripisioyo nga agasawa para iti daydi apokok. Tatang. Nalabit nga adda plano ti Namarsua ken ni Nathan ken kadakayo nga imbatina. Akapaladingit laeng, Tatang. Inaramidmi ti amin a kabaelanmi, ngem napukaw met laeng kadakami. Dayta ti pagladingitanmi unay. Anakko, ikarigatantayo nga aklonen ti nagbalin a gasat ti anakyo. Talaga siguro nga agingga laengen idiay ti inted ti Namarsua a biagna ditoy rabaw ti daga. Wen, Tatang. Nasakit man. Ngem ammok a kabaelanmi ken ni Alex daytoy. Agtalinaed iti puso ken panunotmi ti lagip daydi Nathan. Alex, pangaasim ta palubosannak koma. Ha? Kayatko ti agabroad manen. Bareng nalaklaka a makalipatak no makumikomak iti trabaho. Ken tapno makaurnongta ket matubosta met laeng dagiti naisaldata a sanikuata idi agkasapulanta para iti anakta. Saanka a lapdan, Raisa. Kas iti sigud, nakasuportaak kenka. No iti panagriknam, ket nalaklakaka a makalipat no agabroadka. Sige, sipapalubosak. Agyamanak, Alex. Agyamanak unay kenka. 6 ti tawen ti anakmi idi pimmusay. Saan a mailadawan a saem ti nariknami nga agasawa. Nagsakit, ngamin agmaymaysa laeng nga anakmi. Ngem kaasi ti Apo, nailiwliwagmi met laeng daydi a pasamak. Kalpasan ti nasurok 3 a tawen a panagtrabahok idiay Taiwan, nagawidak ket naaddaankami manen iti maysa nga anak. Ti saem a nariknami idi ket nasubadan iti di mailadawan a ragsak, gapu ta pinaraburandakami manen ti Apo iti anak kas kasukat daydi nagawan nga anakmi. Ita, innemen ti tawen ti anakmi, ket isu ti nakaimatangan ti atensionmi nga agassawa. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Raisa. Kenka, pagayam Raisa, makapaladingit ti nagbalin a padasmo, pagayamko. Saan a sinsinan ti nagdalananyo nga agassawa. Nangruna ket agmaymaysa pay nga anak ti nakapasamakan ti kasta. Saantayo a malapdan dagiti sumangbay a pagteng wenno pannubok iti biagtayo. Isu nga awan ti maaramidantayo no di ti agbalin a natibker a mangsaranget iti aniaman a pagteng wenno pannubok a dumteng kadatayo. Sapay la koma ngarud, pagayam Raisa, ta iti laksid dagiti saem ken pait a naglabasanyo ket agtalinaed latta ti pammati ken panagtalekyo iti Namarsua. Kablaawankayo iti panangpasangbayyo manen iti baro a biag nga isu ita ti anakyo. Nalabit a daytan ti supapak ti Apo iti rigat a naglabasanyo. Ala kastan, pagayam Raisa, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan dagiti compilationtayo ita a lawas. Ket kas iti kanayonko nga ibaga, pakaragsakanmi unay ti inkay panagdengdengngeg. Ket sapay koma ta nakaibatikami iti adal ken liwliwa kadakayo, papagayam. Sapay koma ta dikayto mauma a dumngeg ken mangpadaan kadagiti sumarsaruno pay nga uploadstayo. Toy pagayamyo, Freya Simsim, a mangak-akem kas Miss F, ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Agyamankami iti inkay panangtarabay.